A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau waac dorh fu'jueiv nyei jauv orqc. Dangh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor tengx jienv dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Ba'jaax ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv, yie laengz gaatv m'normh. Fai maaih deix zungv daanh gaatv hnangv oc, nor gorngv yie laengz gaatv m'normh bun juv nyanc. Se gorngv beiv hnangv maaih dauh mienh, ninh gaav ndau waac nyei nyaanh mingh, liuz yie ziouc gorngv mbuox dauh nor gorngv, haaix dauh haaix dauh a'ndorm daaih tengx yie gaav nyaanh. Ninh gorngv njang hnoi ninh daaih jaauv yie. Wuov dauh mienh muangx liuz, ninh kuh jatv haic oc, ninh gorngv, Yo, meih naaiv gengh se guaih fei hngongx, gaav nyaanh bun ninh. Meih daaih mv hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic ninh gaav nyaanh naaic ninh mv gaav lorqc, ninh zuov lorz mingh. Eix leiz se ninh gaav, ninh gorngv gaav mv baac ninh mv jaauv, ninh mv jaauv jiex haaix dauh. Ninh mv haih dorh nyaanh jaauv meih lorqc, sienx nyei maah. Se gorngv ninh dorh nyaanh jaauv meih nor, yie laengz gaatv nyei m'normh bun juv nyanc wuov nyungc oc. Mbuo gorngv naaic se haaix jangx mbuo za'gengh dingc hnyouv, mbuo za'gengh hiuv dingc aqv. Gorngv hnangv haaix ninh zungv mv haih hnangv nor zoux. Mbuo cingx daaih gorngv, se gorngv ninh zoux nor, yie laengz gaatv m'normh. Bun cing gorngv wuov dauh hnangv haaix yaac maiv haih zoux oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh daux nqaang daaih liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. fim leiz, orv fim dongh ei, juangc ceix Ziouv nyei jiu-baang, maaih njang-laangc hatc maaz cing-nzengc nyei Ziouv, tov Ziouv nyei hnamv dapv buangh nzengc nyei hnyouv, ei Ziouv bun nyei za'eix. Ninh zunc kuv fim. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux fu'jueiv nyei maengc se yiem mbuo domh mienh nyei buoz, yiem mbuo nanv, yiem mbuo hnangv haaix nor zoux weic bun ninh hlo daaih benx maaih dauh kuv mienh. Mbuo ganh jangx duqv nyei fai, dongh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc mbuo hlorpv jienv ninh mbuo hopv nyorx, mbuo jienh caux ninh mbuo gorngv waac nyei orqc, gorngv waac lo haaix, fai mangc jienv ninh mbuo, buatc ninh mbuo hopv nyorx, mbuo yaac haiz za'gengh haiz njien-youh hnyouv, buatc fu'jueiv hopv nyorx beuv liuz njormh, za'gengh haiz ndongc wuov nyei a'hneiv. Hnangv naaic nor gorngv guaax faix ziangh hoc, hopv nyorx ziangh hoc mbuo yaac mangc ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, nanv jienv ninh mbuo buoz fai maaih deix nanv jienv normh orqc. Mbuo loz-hnoi mienh nor ninh mbuo njaaux mbuo gorngv da'faanh buatc gu'nguaaz nyei normh ba'laqc njunc jiex ndaangc, normh jou ba'laqc mv nzueic, ninh mbuo tengx ninh mbuo maeqv, tengx ninh mbuo hutv deix bun ninh zorc deix ninh nyei normh. Fai ninh nyei buoz-ndoqv lo haaix, mbuo tengx ninh fiouv fiouv nanv nanv deix bun ninh haih nzueic. Loz-hnoi mienh mv baac da'maaih ninh mbuo nyei cong-mengh ziex diuc za'gengh njaaux duqv longx haic. Maaih deix ninh mbuo heuc mbuo tengx gu'nguaaz nzaaux sin nyei ziangh hoc naaic mv dungx sortv njiec maengx, heuc mbuo oix zuqc sortv faaux maengx weic mv bun waac kamx-bui ninh haeng njiec daaih. Buoz-ndoqv yaac zuqc tengx fiouv, weic zuqc maaih deix buoz-ndoqv ninh mv seu, ninh ndorv ndorz wuov mv nzueic, buoz-ndoqv hlo, buoz-ndoqv nyatv ba'laqc hlo haic naaic, ninh mbuo gorngv heuc mbuo nanv nanv fiouv fiouv. Mba'zorng yaac heuc mbuo nanv oc. Fu'jueiv nor youx ga'lorngc oix bun mbuo nanv mba'zorng. Mv baac mbuo caux ninh mbuo jiuv nziaauc, mbuo deix gorngv mbuo nanv jienv moix moix deix nor, mv dungx nanv lauh, yietv nanv yietv bungx, yietv nanv yietv bungx, ninh mbuo mv nangc oix mv baac ninh mbuo corc kuh jatv nyei bun mbuo nanv nyei oc. Loz-hnoi mienh ninh mbuo se hnangv nor njaaux mbuo zorc fu'jueiv. Da'faanh fu'jueiv naaic ninh kuv jang ndortv ndau daaih namx nqorngv ndaauv nyei oc, cen cen cuotv nqa'haav nqaang mingh. Ninh heuc mbuo zorqv sic jauv daaih notv notv heng heng mbaix mbaix bun waac nqorngv ninh nangv fai zorc nqorngv junh. Loz-hnoi mbuo mienh ndongx muoc weic bun nqorngv junh oc, mv daan gorngv mv bun guaax nqaeng zuqc hnangv. Mbuo aengx bun ninh nqorngv junh daaih. Bueix nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc gan fu'jueiv mbienv jienv sin, bun ninh bueix gormx guinh jienv, dangh huin mv bung, dangh huin mv bung, zorc fu'jueiv nyei nqorngv nzueic junh nyei oc, mv bun mbeih. Naaiv se mbuo mienh njaaux duqv camv nyungc nyei. Liuz se gorngv fu'jueiv hlo deix oc, 50 hlaax, 7 hlaax jiez gorn, haaix nyanc deix hnaangx zuoqv lo haaix nor, mbuo uix guaax nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hlorpv jienv liuz yaac caux ninh gorngv waac, yaac bun ninh njien-youh nyei nyanc hnaangx. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, manc-manc uix jienv mingh, caux ninh gorngv jienv waac mingh. Se gorngv fu'jueiv aengx hlo dien, jiez gorn hoqc njiouv nzuih, hoqc waac gorngv. Da'faanh ninh haih gorngv haaix joux, mbuo zuqc a'hneiv nyei ceng joux ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh gorngv duqv zuqc aqv, ninh gorngv naaic zeiz nyei, mv dorngc. Mbuo zuqc ceng deix baav weic bun ninh aengx oix zoux jienv mingh fai aengx oix gorngv jienv mingh. Mv baac mbuo mv dungx nduov fu'jueiv orqc. Maaih deix fu'jueiv kuv jangx hoqc waac gorngv. Fu'jueiv kuv jangx hoqc waac gorngv nyei ziangh hoc naaic, ninh gorngv waac mv gaengh jauh. Liuz nor, maaih deix mbuo njaaux ninh gorngv, ninh gan jienv gorngv. Maaih deix mbuo mv njaaux ninh, mv baac ninh zanc-zanc haiz mbuo gorngv haaix joux waac nor, ninh gan jienv mbuo gorngv. Hnangv naaic maaih deix mienh naaiv dorh fu'jueiv daaih jiuv a'nziaauc. Maaih deix ninh maa hemx ninh die, gorngv daaih mv benx muangx, fu'jueiv yaac gan jienv gorngv. Fu'jueiv gan jienv gorngv daaih, zeiz deix mv zeiz deix, mbuo haiz maaih mueiz gau, ndongc wuov kuh jatv hnangv. Dangh mbuo aengx qaqv njaaux ninh gorngv. Maaih deix mbuo njaaux faix nyei, gorngv ninh gorx fai ninh dorc mbuo. Gengh zien fu'jueiv ninh mv hiuv gorngv naaiv hemx nyei waac, Mv baac ninh gan jienv mbuo gorngv liuz, buatc mbuo a'hneiv haic jatv, ninh ziouc a'hneiv haic aengx gorngv aqv. Mbuo buatc jiex fai dorh baav fu'jueiv naaic, nzueic nyei mv baac gorngv waac mv benx muangx, weic zuqc domh mienh njaaux. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv jiez gorn hoqc haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc zoux horpc. Haaix nyungc yaac baac, mbuo koi jangx hoqc jiez gorn, mbuo zuqc njaaux horpc nyei jauv ndaangc. Mv dungx nduov fu'jueiv caux mbuo zoux mv benx nyei sic. Mv baac nzunc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh aac, mbuo jienh dorh domh mienh nyei waac daaih gorngv, hemx mienh fai gorngv doz mienh fai gorngv jatv fai mv benx muangx, liuz aeqv, bun waac fu'jueiv gan jienv mbuo gorngv. Hnangv nor zoux naaiv fu'jueiv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc fai mv horpc, ninh gan jienv mbuo gorngv. Yiem biauv gorngv nyei ziangh hoc, mbuo hiuv nyei se daaih haiz maaih mueiz nyei, kuh jatv nyei. Mv baac se gorngv dangh ninh cuotv ga'nyiec mingh caux mienh yiem, ninh hnangv nor gorngv, fai dongh ih zanc ninh gorngv nyei waac naaic, aengx zuov dangh taux nqa'haav hingv 10 hnyangx, 20 hnyangx, aengx daaih dongh joux waac ninh hnangv naaic gorngv nor, meih mbuoqc nyei fai? Ziex nzunc mbuo njaaux fu'jueiv naaic, mbuo kungx buatc ninh gorngv faix nor hoc ninh gorngv naaic kungx muangx liuz aeqv, mbuo haih oix haic. Mv baac mbuo mv jangx gorngv, mv baac yiem naaiv jiex mingh 10 hnyangx, 20 hnyangx, fai 30 hnyangx, mv dauh fu'jueiv hlo daaih benx domh mienh, ninh daaih dongh joux waac gorngv meih zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv mbuoqc ninh oc. Hnangv naaic mbuo oix bun fu'jueiv hnangv haaix nor, mbuo zuqc longx-longx nyei zoux. Mv zeiz mangc mv norm hoc hnangv, oix zuqc mangc taux nqa'haav hingv lauh nyei, ndaauv nyei wuov douc. Mv deix sic hnangv nor cuotv jienv mingh nor, mbuo hnangv deix nor hnamv. Jueiv faix mbuo daaih haih njaaux duqv ninh gan mbuo nzengc, ninh zuotc duqv mbuo nzoih gormx fiungc aqv. Liuz se gorngv ninh hlo deix, ninh oix zuqc mingh horqc dorngh doqc sou. Mbuo oix zuqc a'hneiv nyei tengx ninh, bun ninh mingh doqc sou. Da'faanh horqc dorngh fai fin-saeng heuc zoux haaix nyungc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac zuqc bun ninh caux jienv wuov deix zoux. Fin-saeng heuc oix zuqc fiev nzaangc, oix zuqc zoux haaix nyungc daaih bun janx-kuv, oix zuqc zoux haaix nyungc daaih weic bun ninh mbuo nyei fin-saeng nor, mbuo ziouc oix zuqc tengx jienv ninh. Mv zeiz fu'jueiv mingh doqc sou nzuonx daaih, qaqv zunc ninh zoux naaiv zoux wuov, mv duqv naaic gorngv meih oix zuqc fiev nzaangc fai, meih oix zuqc zoux haaix nyungc nyei fai, njang hnoi meih oix zuqc dorh mingh bun meih nyei fin-saeng dorh nzuonx meih horqc dorngh. Maaih deix fu'jueiv oix zuqc zoux, dieh dangx yaac mv maaih, mv mbienc, batv yaac mv maaih, yietc nyungc yaac mv mbienc, douz yaac mv maaih. Mbuo zuqc liuc leiz dorngx weic bun fu'jueiv maaih dorngx fiev nzaangc mangc sou, bun fu'jueiv maaih dorngx zueiz jienv doqc ninh nyei sou. Mbuo yaac zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux ninh zueiz jienv mangc gaax, maaih haaix nyungc oix zuqc zoux, hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv, mbuo haih mbuox. Mbuo mv bieqc hnyouv mv baac mbuo mbienc ninh liuz aeqv, bun ninh zoux. Oix zuqc zoux ziangx sung, mbenc ziangx njang hnoi nyei buonc, zorqv dapv nzoih ninh mbuo nyei mbuoqc lo haaix, weic njang ndorm mv haih la'kuqv. Mbuo mv zeiz haaix nyungc yaac sueih binc fu'jueiv mingh nzuonx daaih maaih haaix nyungc yaac baac, mv maaih haaix nyungc yaac baac, fu'jueiv jangx duqv daaih duqv, jangx duqv daaih baac mi'aqv. Fu'jueiv zoux daaih duqv, mv zoux yaac daaih zuov hnangv nor mingh. Hnangv nor zoux douc nor, aav dangh ninh mingh horqc dorngh naaic, ninh nyei fin-saeng yaac mv oix ninh, ninh nyei doic yaac haih dorh ninh daaih gorngv jatv nziaauc. Zoux douc ninh zungv oix mingh doqc sou, mv oix mingh buangh mienh. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo mv hiuv. Lungh ndorm mbuo yaac mv tengx mbenc yietc nyungc. Jiez sin daaih fu'jueiv yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc nyei, heuc fu'jueiv mingh aqv, gaanv siepv deix, gaanv siepv deix. Kungx hnangv naaic beqv ninh mbuo. Mv baac mbuo mv tengx ninh mbuo liuc leiz. Lui-houx ni, nyanc hopv ni, ninh nyei heh, ninh nyei matc lo haaix, ninh nyei doqc sou mbuoqc lo haaix, mbuo zuqc tengx jienv dimv mangc. Tengx jienv deix weic zuqc fu'jueiv faix camv nyungc ninh gaengh hiuv. Mbuo zuqc njaaux ninh ganh zoux nyei, mv baac mbuo oix zuqc mangc nyei nyuoqc. Mv zeiz gorngv sueih ninh zoux. Maaih deix mingh taux wuov liemh sou yaac mv duqv dorh mingh, mbuoqc yaac mv duqv dorh mingh. Mingh taux oix fiev nzaangc batv yaac mv maaih, sou yaac la'kuqv mi'aqv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zuqc tengx dimv mangc yaac tengx jienv. Oix zuqc maaih buonc tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haiz mingh yaac jorm nyei, nyungc-nyungc mbenc nzoih. Mingh taux wuov yaac mv zuqc mienh gorngv doqc mbuo, mv zuqc ninh mbuo fin-saeng hemx. Hnangv zinh ndaangc nor maaih deix zungv oix zuqc ninh mbuo nyei fin-saeng mborqv ninh mbuo, weic zuqc mv duqv mbenc nzoih. Hnangv naaic mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh oix zuqc jienv jienv maaih buonc tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo njien-youh nyei duqv mingh horqc dorngh. Nzuonx daaih, mbuo yaac liuc leiz nyanc hopv nyei jauv, bun ninh sung nyei, bun nzuonx taux biauv horpc zuqc nyanc hnaangx fai horpc zuqc zoux dangh haaix nyungc, mbuo tengx jienv mangc oc, weic bun fu'jueiv yiem biauv yaac haiz kuh yiem nyei, mingh horqc dorngh yaac haiz mbenc nzoih nzengc, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Fu'jueiv se yietc kang jiex yietc kang, daaih zuqc maaih domh mienh tengx jienv. Se gorngv aengx daaih taux ninh mbuo benx sieqv dorn houh saeng fai benx fu'jueiv caan, dengh dengh hlo nyei ziangh hoc, dongh wuov ninh mbuo ganh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx haaix nyungc mienh, ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo oix haaix nyungc mv oix haaix nyungc nyei ziangh hoc, norm hoc naaiv mbuo oix zuqc gauh yietc fatv hietv hnyouv ninh mbuo. Weic zuqc norm ziangh hoc ninh mbuo dangx mbuo mv duqv, mv baac ninh yaac mv oix bun mbuo yiem fatv jiex ndaangc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc yiem nqa'haav mangc jienv. Mbuo oix zuqc benx ninh nyei a'nziaauc doic. Se gorngv mbuo mv zoux doic nor, ninh ziouc haih cuotv mingh lorz doic. Se gorngv ninh lorz duqv doic daaih, ninh caux doic ninh zungv oix nzuonx biauv nor, naaiv mbuo ganh oix zuqc hnamv maaih weic haaix diuc mbuo mv zoux mbuo nyei gong-buonc fai mbuo mv duqv caux fu'jueiv benx a'nziaauc doic. Mbuo mv zeiz yietc liuz zoux domh mienh hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux ninh nyei doic, zoux ninh caangh laangh nyei mienh, nzunc baav zoux ninh fin-saeng, zoux ninh nyei zouv lai-hnaangx mienh, zoux ndo waac, dongh waac ninh haaix zanc qiemx zuqc mbuo haaix zanc daaih taux wuov dauh mienh. Mbuo zuqc caangv norm gong zoux ndaangc, mv dungx bun ninh mingh lorz ganh dauh, fai bun ga'nyiec nyei mienh caangv mbuo fu'jueiv mingh. Mbuo oix zuqc longc zoux a'nziaauc doic nyei naaiv diuc eix leiz caux fu'jueiv. Mbuo gorngv taux a'nziaauc doic, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih doic nyei, hnamv daaih mbuo hiuv nyei. A'nziaauc doic naaic se hnangv haaix nor? A'nziaauc doic naaic se dongh waac yie maaih haaix nyungc naaic yie gorngv duqv nzengc, meih mv hemx yie. Meih muangx liuz yie, meih oix mv oix meih gorngv duqv nyei, mv baac meih mv hemx yie. Liuz meih yaac mv jatv yie, weic zuqc mbuo fih lomh nyei, mv maaih haaix dauh hlo, mv maaih haaix dauh faix. Se gorngv domh mienh haih zoux duqv fu'jueiv nyei a'nziaauc doic naaiv longx jiex, weic ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo haih mbuox mbuo, haih caux mbuo caangh laangh duqv. Se gorngv mbuo kungx zoux domh mienh hnangv nor, domh mienh se zoux gauh hlo fu'jueiv. Dangh fu'jueiv caux bouc zoux haaix nyungc dorngc fai ni, ninh maaih haaix nyungc gorngv bun mbuo mv baac mbuo maiv oix nor ni, mbuo ziouc haih hemx ninh, mbuo ziouc haih wuotv ninh, haih daaux nqaang daaih gorngv bun ninh hnyouv mun. Mv baac a'nziaauc doic naaic gorngv haaix nyungc yaac duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux fu'jueiv nyei a'nziaauc doic. Maaih ziangh hoc fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc mienh, mbuo zuqc benx wuov nyungc mienh. Hnangv nor, norm gong naaiv jienv nyei. Weic naaiv yiem ga'sie taux fu'jueiv cuotv seix yiem hlaax, taux ninh mbuo guangc guaax suangx fai taux ninh mbuo guangc nyorx nyei ziangh hoc, taux ninh mbuo hoqc nyanc hnaangx, hoqc nyanc zuoqv, taux ninh mbuo mingh horqc dorngh, taux ninh mbuo baeng jaax hlo nyei ziangh hoc, mv deix yietc zungv naaiv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc benx da'yietv dauh dongh maaih buonc tengx jienv ceix ninh nyei maengc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv naaic sueih binc ninh ganh hlo, oix hiuv nyungc ninh ganh mingh lorz, oix maaih nyungc ninh ganh mingh lorz, sueih ninh caux doic, sueih ninh cuotv wuov laangz mingh, haaix ndau hnyouv sie nyanc haaix ndau, faix nyei ziangh hoc, mbuo maaih buonc tengx jienv ceix ninh nyei gorn, ceix ninh nyei maengc nyei gorn, ninh nyei nzungh. Liuz nyungc-nyungc dongh ninh hlo benx domh mienh zoux cuotv daaih nyei, gorngv cuotv daaih nyei naaic, yietc zungv naaic yiem wuov faix nyei ziangh hoc, dongh mbuo njaaux nyei ziangh hoc wuov, zorqv cuotv daaih. Hnangv naaic nor mbuo longx-longx nyei zoux mv kang gong oc, weic zuqc naaiv se hlo nyei, yaac yiem lauh yiem ndaauv. Yietc laanh yietc laanh mienh, ih zanc mbuo buatc ninh mbuo zoux jienv naaic, naaic mv zeiz ih zanc zoux cuotv daaih hnangv. Ninh nyei gorn, jiez gorn zuqc daaih mbenc jienv ninh ganh taux ih zanc daaih. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh se gengh jienv haic biauv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo juangc biauv mienh, maaih buonc tengx jienv ceix naaiv dauh fu'jueiv. Mbuo yiem biauv naaic mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv, za'gengh jienv haic, benx siouv haic nyei dorngx, benx waac torngv mbiungc nyei dorngx, bingx laangh nyei dorngx, benx mbuo yiem jienv kuh yiem jiex, siouv jiex nyei dorngx. Mv dungx zoux bun fu'jueiv haiz taux biauv daaih yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc. Ninh mbuo nyei coux yaac forqv forqv nyei, lui-houx yaac ndui haaix yaac mv hiuv, oix zuqv yaac lorz mv buatc zuqv. Ga'naaiv nyanc yaac mv maaih, oix zueiz yaac yietc norm dorngx yaac mv maaih bun ninh mbuo zueiz. Ninh mbuo ganh oix maaih ninh mbuo nyei dorngx, mv baac mangc daaih gengh yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc nyei. Hnangv nor norm fu'jueiv za'gengh aqc duqv yiem duqv jorm. Ninh mbuo mingh taux haaix, buatc haaix norm dorngx kuh yiem, yiem jienv haiz siouv nyei, yiem duqv orn nyei, ninh mbuo daaih oix yiem wuov. Mv gunv domh mienh fai fu'jueiv, da'fih hnangv nzengc, dauh dauh mienh oix hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux biauv daaih siouv nyei, juangv nyei ziangh hoc taux biauv daaih siouv, da'faanh cuotv ga'nyiec mingh yuoqv yietv bieqc biauv yaac haiz laangh nyei, fai cuotv ga'nyiec mingh zuqc mbiungc liemh duqv ndaeqc-ndorn nyei, baac mbuo yietv taux biauv daaih, mbuo liemh zeih haih zoux bun mbuo nqaai, maaih lui-houx yienc, maaih dorngx nzaaux sin, liuz zoux bun mbuo haiz kuh yiem mi'aqv, duqv hitv kuonx mi'aqv. Biauv se benx ndau wuov mbuo bungx duqv hnyouv, ga'naaiv lorngx haaix ndau yaac mv haih dingx laaih nyei dorngx. Biauv se benx ndau wuov yie oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, mv zuqc gamh nziex gorngv dauh mienh daaih mangc yie, weic zuqc naaiv benx mbuo ganh nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo ganh oix biauv hnangv haaix nor se yiem mbuo ganh zoux. Liuz mbuo aengx gorngv taux ndau wuov yiem biauv nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo yiem biauv se mbuo zuqc hnamv fu'jueiv. Mbuo hnamv fu'jueiv naaic mv dungx gorngv ninh hnangv haaix nor mbuo cingx daaih hnamv. Hnangv nor zoux mbuo mv hnamv naaic mbuo mv dungx gorngv taux naaiv. Mv gunv longx ciouv, mv gunv ninh guai deix mv guai deix, mv gunv nzunc baav ninh ziangh horngh deix mv ziangh horngh deix, mbuo zuqc hnamv ninh. Mbuo hnamv fu'jueiv naaic mbuo mv dungx gorngv, O, se faanh meih ziangh horngh nyei muangx waac nyei nor, aa maa a'hneiv meih, hnamv meih. Meih mv muangx waac nor, aa maa mv hnamv. Mv dungx gorngv mv joux waac. Mbuo yaac gorngv maac nyei, mv dungx gorngv hnamv mv joux waac daaih. Haaix jangx haaix zanc yaac daaih gorngv jienv. Hnangv nor zoux douc fu'jueiv yaac za'naaic guenx mi'aqv, ninh mv gunv meih aqv. Mbuo mv dungx gorngv ziangh horngh nor aa maa mv hnamv. Hnangv nor naaic fu'jueiv haaix zanc yaac zuqc mbungh jienv, ca'bouc zoux hnyungv mv duqv. Nqa'haav hingv se gorngv ninh zoux hnyungv dorngc, ninh zungv maiv doic mbuox meih. Oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv gunv hnangv haaix nor yaac baac aa maa hnamv nyei, aa die hnamv nyei. Yaac mv dungx gorngv se gorngv meih m'normh hoz haaix nor, yie mbuo maiv hnamv meih. M'normh hoz haaix nor aa maa mbuo mv longc meih aqv, mbuo mv dungx gorngv. Mv deix waac naaiv gorngv daaih, haaix jangx zorqv fu'jueiv laatc jienv, mv bun ninh mingh haaix, oix zuqc zoux ziangh horngh, oix zuqc muangx waac, weic oix bun mbuo hnamv ninh wuov nyungc wuov. Liuz mbuo yaac mv dungx gorngv doqc sou maaih zuqc doqc haih nyei, guai nyei, meih doqc daaih kauv daaih mv yaauc nor, yie mbuo yaac mv hnamv aqv. Meih zuqc doqc taux ndongc haaix ndongc haaix nyei haih, meih zuqc zoux hnangv nor ndongc haaix ndongc haaix nyei yaauc, yie mbuo cingx daaih a'hneiv, cingx daaih hnamv. Mbuo mv dungx dorh nyungc jauv daaih gorngv haeqv fu'jueiv. Mbuo hnangv nor zanc-zanc gorngv nor, fu'jueiv haaix zanc yaac zuqc mbungh jienv zoux longx nyei, zoux ziangh horngh nyei. Naaic se dorng jienv mbuo ninh hnangv nor zoux hnangv. Liuz aav dangh ca'bouc buangh zuqc zoux haaix nyungc daaih mv yaauc ni, ninh ziouc gamh nziex nzauh heix jienv dangh domh mienh mv a'hneiv ninh, mv hnamv ninh. Weic zuqc mv gunv mbuo fu'jueiv ndongc haaix ziangh horngh, mv baac maaih ziangh hoc ninh haih ca'bouc zoux dorngc dongh waac mbuo maiv oix nyei jauv. Hnangv naaic se gorngv ninh ca'bouc zoux dorngc nor, ninh ganh guaix ninh ganh, ninh ganh gorngv ninh ganh aqv. Liuz ninh yaac maiv doic mbuox domh mienh. Liuz nor, nziex ninh oix zuqc gorngv-baeqc duqv mbuo weic bingx jienv dongh ninh zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim mv diuc jauv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac mbuo hnamv ninh nor, fu'jueiv naaic ninh yaac oix zoux bun mbuo a'hneiv hnangv, ninh mv oix zoux bun mbuo hnyouv mun fai zoux bun mbuo qiex jiez. Mbuo mv dungx gorngv meih hnangv nor zoux mv ziangh horngh daaih naaiv, mv daaih nor mv maaih mv hnamv. Weic zuqc maaih deix mienh naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv camv gorqv, gorngv maac jiex ndaangc mingh. Liuz nor ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv deix waac naaic ninh dorh mingh bun fu'jueiv hnoi-hnoi hnangv nor haiz jienv nor, fu'jueiv nyei hnyouv naaic siou jienv deix waac. Aav dangh maaih hnyouv naaic ninh mv gorngv. Mv baac yietv maaih nor ninh ganh hnyouv hnamv aqv. Gorngv hnangv nor naaiv nor nyei maa mbuo mv oix, nyei die mbuo mv hnamv yie ziangx aqv. Maaih deix ninh ganh ziang naaic zoux dorngc liuz ninh mv mbuox, liuz ninh ziouc aengx mingh zoux jaa jienv bingx jienv, gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv go. Ziang naaic ziex dauh nyei ni, mbuo gorngv taux yiem biauv buatc mv ga'lo sekv-sekv nyei, mangc daaih haaix jangx ziangh horngh gorngv mv haih zoux haaix nyungc sic nor, Mv baac dangh yiem m'jangc dorn naaiv cuotv mingh ceux, fai cuotv mingh la'guaih nyanc pa'li pa'laaix nyei ga'naaiv, hoic sin zaangc nyei ga'naaiv, m'sieqv dorn aav dangh caux bouc mingh caux doic. Maaih deix zungv wuov maaih gu'nguaaz mi'aqv, doqc sou zungv gaengh dorng, fai zungv gaengh hlo benx, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex jienv domh mienh mv hnamv ninh mbuo. Liuz haaix jangx mbuo ba'laqc njorngh jiex ndaangc, jienv jiex ndaangc naaic, mbuo haaix jangx zoux daaih bun fu'jueiv haaix zanc yaac jangx jienv yie oix zuqc zoux longx, yie oix zuqc zoux ziangh horngh. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo longc nzengc qaqv hnangv naaic zoux, ninh zoux mv duqv lauh aqv. Aav dangh lauh deix ninh kouv, ninh haiz mv siaauc aqv, ninh bungx guangc nor, mv nzunc ninh yaac mv nzuonx daaih mbuox meih aqv. Weic zuqc meih daaih jiex nziouv mbuox ninh mi'aqv. Se gorngv zoux mv ziangh horngh nor, aa maa mbuo mv hnamv meih. Weic naaiv nor fu'jueiv haih bieqc hnyouv dorngc, yaac haih laaic dorngc nyei. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh gorngv nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv yiem biauv naaic mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo. Haaix nyungc mbuo mv gorngv normh hoz fai muangx waac fai mv muangx waac naaic mbuo mv gorngv taux, mbuo zuqc bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mv zeiz gorngv laaix haaix nyungc hnamv, ninh mbuo daaih benx mbuo fu'jueiv hnangv haaix mbuo yaac daaih hnamv ninh mbuo nyei. Hnangv naaic zoux bun fu'jueiv mv zuqc gamh nziex orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc nyei nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex ih hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.